hei , mina olen Taavi Pertmann ja sa kuulad või vaatad Raharaadiot , kus räägime rahast , investeerimisest ja kõigest , mis sellega seotud . ja täna on meil siis selline huvitav küsimus ehk , kas investeerimisega saab rikkaks ? ja selle peale ma ütleks siis esiteks , et jah , võib küll saada , aga teiseks ütleks ka ei , et mitte tihtipeale nii nagu arvatakse ehk siis äh, headel aegadel võib lugeda päris palju selliseid huvitavaid lugusid , kuidas keegi kuue või seitsme aastaga sai finantsvabaks või keegi jõudis , ma ei tea äh, , sama perioodiga miljonäriks ja , ja nii edasi . et , et see jätab pigem investeerimisest eksliku mulje . ehk jah , mõnikord harva võib tõesti juhtuda , et sa tegid mingi investeeringu ja said sealt mingi tuhat protsenti või kümme tuhat protsenti tootlust . aga see on investeerimise kontekstis pigem väga selline erandjuhtum , ehk siis peaaegu mitte kellelgi sellist asja ei juhtu . mõnikord juhtub ja , ja sellisel juhul ka , kui juhtub , siis tüüpiliselt juhtub see sellise hästi väikese summaga või siis müüakse enne maha investeering , kui see kümme tuhat protsenti on teenitud ehk praktikas juhtub selliseid asju pigem sedasi mingi paari protsendi puhul . aga äh, palju tõenäolisem on , et see juhtub jah , sellise spekuleerimise näitel . ehk et äh, kui sa teed sellise tehingu , mis ei ole just eriti arukas , aga läheb kogemata hästi . et siis võib äh, suurema tõenäosusega juhtuda , et , et võib-olla äh, kellelgi kõigist spekuleerijatest läks niimoodi hästi . aga ka siin tuleb mängu siis see äh, tuntud ellujääja mõtteviga või see survivorship bias , kus me kuuleme ainult nendest juhtudest , kus kellelgi läks hästi ja , ja jõudis sellise tulemuseni . ehk seesama spekuleerija või , või siis investor , kes tegi selle tehingu ja teenis sealt mingi kümme tuhat protsenti . tema äh, satub uudistesse , sest sellest on äge kirjutada . aga need mitusada või mitu tuhat inimest , kes täpselt sama asja proovisid ja raha kaotasid , nendest ei räägi meedia midagi ja tihtipeale ei räägita ka sellest samast kelles , kellest kümme tuhat protsenti teenis , kui ta aasta aega hiljem näiteks sama , samasuguse lähenemisega oma raha ära kaotab . et seda ei tule ka nagu väga jutuks . et üldiselt ei kiputa kuulutama , kui niimoodi rumala strateegiaga raha ära kaotatakse . aga kui isegi rumala strateegiatega võidetakse , siis sellest räägitakse valjuhäälselt kui heast tehingust . et see ootus on väga ebarealistlik , et niimoodi läheb et , et üheksakümmend üheksa protsenti juhtudel ei lähe niimoodi . et , et ei maksa nagu sedasi arvata , et , et saab kiiresti rikkaks , kui sa hakkad investeerima . Teine aspekt , mis jääb sageli ka sedasi varju , on see , et , et ka päris paljud sellised väga asjalikud investorid on samuti üsna lühikese ajaga jõudnud näiteks miljonilise portfellini või , või siis mingi , ma ei tea , kolme või viie aastaga finantsvabaduseni , et päris kiire tempoga . ja siis võib ka näha selliseid pealkirju , kus öeldakse , et , et jõudis invest- , investeerimisega miljonini või investeerimisega finantsvabaduseni . ja ka need saadavad minu hinnangul mingis mõttes vale signaali , sest et see on nagu õige , et jah , portfelliga nagu sellise suur , tulemuseni jõuti . ja võib-olla ka siis selle finantsvabaduseni jõuti , mis iganes mõõdupuud keegi kasutab et , et tüüpiliselt need natukene erinevad , aga , aga , aga tihtipeale nendes näidetes on need üsna sellised õiged mõõdupuud , et , et üsna objektiivselt võiks öelda , et jah , inimene jõudis finantsvabaduseni . et siin ei ole nagu selles osas ei ole mingit probleemi , et see osa on kõik okei okay, . aga natukene eksitav on võib-olla see osa , mis ütleb , et selle tulemuseni jõuti investeerimisega . ehk äh, ma ma ei ole küll kõiki neid näiteid näinud kindlasti , aga nii palju , kui ma neid näiteid tean , kes sedasi hästi lühikese perioodiga jõudsid sellise suure tulemuseni , siis väga suur osa ja minu teada isegi üldjuhul enamus sellest portfellist ei tekkinud mitte investeerimisest , vaid aktiivsetest tuludest . see tähendab , et inimene on teinud mitmel koha peal tööd , inimene on teinud mingit kõrgepalgalist tööd , inimene on teinud või saanud tööandja optsioone , mis siis on päris hea hinnaga saadud kätte pärast aktsiateks . ja , või siis on teht- , tegeletud ettevõtlusega mingil ühel või teisel moel või siis mingit kombinatsiooni kõigist nendest asjadest . ehk kui vaadata seda , et kuidas portfell nagu kokku sai sinna miljonini , siis üsna , üsna ootuspärane , üsna tavaline on see , et kui on lühike periood , siis mingi pool või rohkem isegi sellest võib olla aktiivse tulu sisse , poolt sisse pandud summa . ehk jah , saab lühikese ajaga jõuda miljonini , aga see eeldab , et sa oled väga suure summaga ise sisse pannud . ehk siis investeerimine on portfelli kasvule hoogu juurde andnud ehk kasvatas selle miljonini . ilma selleta ei oleks selle numbrini jõudnud või noh , ei oleks nii kiiresti sinna jõudnud , aga arvestades kui tublid enamus neist inimestest on , siis ma ütleks , et nad oleks ka ilma investeerimiseta jõudnud , lihtsalt natukene oleks rohkem aega läinud . aga , aga lihtsalt investeerimine on nüüd see , mis nagu aitas . et põhi , põhise panustaja on ikkagi olnud see aktiivne tulu , mitte investeerimine . seega , kui kirjutatakse , et jõudis investeerimisega sellise numbrini , siis jätab paratamatult sellise natukene põhjendamatu ootuse investeerimisele , mis panebki inimesi mõtlema siis , et oh ma hakkan ka nüüd investeerima ja siis jõuan miljonäriks või , või finantsvabadusse mõne aastaga . et praktikas päris nii ei käi . et ei piisa , kui sa paned sada või kakssada eurot iga kuu kõrvale ja siis viie aasta pärast miljonär , et jääb natuke väheks . või noh , päris palju . aga äh, lähme nüüd selle jah poole peale , et kuidas siis äh, investeerimisega saab rikkaks või miljonäriks või finantsvabaks . et siis äh, kõige suurem tõenäosus on see , et sa saad investeerimisega siis rikkaks või finantsvabaks , kuidas iganes sa defineerid . on see , kui sa täidad järgnevat paar tingimust , ehk siis esiteks , sul on investeerimiseks võimalikult pikk periood . ehk selline minimaalselt kakskümmend , kolmkümmend aastat või rohkemgi . siis jõuab liitintress sinu eest omajagu tööd ära teha ja liitintressi põhjus või see eesmärk või , või kõige suurem mõju tuleb just mängu viimastel aastatel , mis tähendab seda , et kui sul on kolmekümne asemel kolmkümmend viis aastat aega , siis viimased viis aastat toodavad oluliselt rohkem tootlust kui esimesed , ma ei tea , kümme või , või viisteist isegi äkki . et noh , oleneb , mis tootlused seal on ja mis summat sisse paned , aga , aga üldjoontes need viimase , viimaste aastate tootlused on lihtsalt ulmeliselt suured võrreldes sellega , mis esimestel aastatel teenid ja seda , seda on nagu väga raske äh, nii-öelda lihtsalt niisama mõeldes ette kujutada , et mis see tootlus võiks olla , kui sa ei ole seda kalkulaatoriga läbi teinud . sest , et seda noh , me , me ju lihtsalt ei oska seda ette kujutada niimoodi , et see lead interest lihtsalt toimib äh, äh, sedasi , et meie aju ei suuda seda nagu tuletada nii hästi . aga kui sa selle reaalselt kalkulaatorisse sisse lükkad kuskile , siis sa näed , et tegelikult äh, see viimaste aastate tootlus on , või see teenitud , siis lisatulu on lihtsalt ulmeliselt suur võrreldes sellega , mis sa tõenäoliselt arvasid , et see võiks olla . et kui sul on piisavalt kaua aega , siis saab ka selliste keskpäraste summadega tegelikult jõuda väga uhke tulemuseni . teise , teine tingimus , mida võiksid täita või mille täitmine võimaldab siis võimalikult suure tõenäosusega investeerimisega rikkaks saada . on see , kui sa investeerid võimalikult suuri summasid . ehk siis , mida suuremad summad , seda suurem tõenäosus , et sa jõuad selle soovitud tulemuseni . mis iganes see sul siis oli , kas mingi konkreetne rahanumber või siis finantsvabadus . et , et mõlemal juhul , mida suuremaid summasid sa kõrvale paned , seda suurem tõenäosus , et sa selleni jõuad ja üldiselt siis ka kehtib see põhimõte , et mida lühem periood sul on , ehk siis kui sul ei ole aega nelikümmend aastat investeerida , ainult kümne aastaga tahad jõuda soovitud tulemuseni , siis ilmselgelt pead ka oluliselt suuremaid summasid sisse panema . et siis on lootust . et kui sul on kümme aastat ja tahad sada eurot kõrvale panna , siis investeerimine sind miljonäriks ei tee . et kui sul just mingit väga suurt õnne pole . kolmas asi on see , et sa teed seda eelnevat järjepidevalt , ehk siis äh, sa ei tee niimoodi , et ma täna investeerin sada äh, eurot sisse ja siis järgmisel aastal vaatan uuesti või siis vaatad , et oih , nüüd on äh, hinnad liiga kalliks läinud , et ma nüüd ootan , kuni krahh tuleb järgmised kaheksa aastat ja siis hakkan uuesti investeerima ja nii edasi . vaid sa teed seda järjepidevalt ja sa suudad selle kõige jooksul siis ka suuremaid vigu vältida . ehk siis äh, üsna üsna levinud on kahjuks see , et inimesed ei taha väga teiste õppivigadest õppida . üritavad ise ämbrid läbi kolistada ja siis ongi need sellised mitmetuhandesed või , või mõnikord ka mitmekümne tuhande eurosed sellised õppetunnid , mis söövad päris suure osa portfellist ära et , et mõnel juhul siis ka sada protsenti portfellist , nii et ja , ja vanemas eas veel siis , siis on veel eriti , eriti kurb , kurb tulemus . et selle viimase osa mõttes võikski pigem nagu panustada mõnikümmend eurot siia-sinna , et õppida mõne , mõne kursuse pealt need põhiasjad selgeks . õppida teiste vigade pealt ja siis ise mitte maksta kümme tuhat , vaid maksta näiteks paarkümmend eurot ja saada see asi selgeks et kui sa neid kolme asja täidad , ehk siis võimalikult pikk periood , võimalikult suured summad ja või võimalikult vähe vigu . siis ja võimalikult järjepidevalt , siis paneme ka see juurde . et siis on üsna suur tõenäosus , et sa saad investeerimisega rikkaks . aga siiski tasub meeles pidada , et investeerimise abil võib saada rikkaks , aga investeerimine ise sind rikkaks ei tee , sest et kui sa sinna raha sisse ei pane , siis ta ei tekita sulle tootlust . eks sa võid , võiksid mõelda , et see on nagu selline paljundamismasin , et paned ühe euro sisse ja mingi aja pärast saad kolm või neli eurot tagasi . et kui sa ainult ühe euro sisse paned , siis noh , kolm-neli eurot ei ole nagu väga midagi . aga kui sa paned juba näiteks viiskümmend tuhat sisse , siis sada viiskümmend tuhat või kakssada tuhat on juba okei okay number . et paned sinna sada tuhat sisse , siis juba number kasvab ja , ja nii edasi , et ühesõnaga mida rohkem sisse paned , seda rohkem saab see investeerimine sind ka aidata . aga üksinda ta kahjuks rikkaks ei tee . nii et äh, ei maksa liiga palju selle peale lootust panna , et , et sa . sissetulek on küll väike , aga , aga natukene paned kõrvale ja siis rikkus tuleb , et ei , kahjuks ei tule . et nii kurb , kui see ka ei oleks . et iga , ikka , ikkagi peab olema ka seda raha , mida investeerida , et , et sinna jõuda , selle tulemuseni . aga sellega siis seekord kõik . loodan , et said siit natukene mõtteainet ja kui tahad midagi kommenteerida , kiita , laita , kaasa mõelda , siis tule julgelt , pane kas Youtube'is selle video alla või , või blogis rahafoorum.ee lehel otsi üles teema , kas investeerimisega saab rikkaks . ja siis tule kommenteeri seal all näiteks , et hea meelega kuulan ka sinu mõtteid . minu poolt kõik , näeme järgmine kord .